Баалынан иин киирсибэттэрэ буолуо диэн хайдары баҕар хайа. Олох өккөттө. Олох баалынан олох күштээх киирсиэлэр олох. Сунтаар улууһун хамаандата эмиэ бу кэккэ сылларга уосайынан көҥүл тустууга, ону таһынан хамсаҕайдаһан тустууга биир республиката биир саамай стабильнай үс иһигэр сылдьар хамаанда буолар. Хаҥа уосайынан тренердэр үрдээх үрдүк үлэлииллэр. Онуттан атын улуустар эмиэ премьер ылыахтарын наада диибин. Айас бары хоҕурууну хоҕуруунан бары бииргэ хобуоһа дьоннор формалары даҕаны үчүгэйэ уосайынан үллээх тэрээһиннээх команда буолар Унтаар улуу. Оны мин бырган Никита сөбүлэһэбин. Дьэрэ дьэрэ. О, эспиэк олох көрдүн үтэ. Хахалы тэбэн түһэрдэ. Оны дьэ накатка үлэлиир, наката барда, илиитин быдьаабыт э. Бу, илиитин быдьаабыт чи көрдүн ити. Биир балыһанньаҕа тутан биһинэбит. Ити барда көрдө. Аус, онорго болоҕуста. Уосунентэн тустууктар биир балаһыанньаҕа итинник баран хаалаллара эмиэ баар. Мин холобура сорох улахан тустууктары кытта эмиэ кэпсэтэн көрөбүн ээ. Холобура ити Кириэскэ, ийэбит курдук Накакка биирдэ оҥороммор тохтотон биһиэхэ сөп диэн эмиэ этэллэр ээ холобура. Тэбиистэн тустууктар холобура кыайар да сөптөөх дьоннор холобура биэстэ гиттэрмэ бүтэн хаалаллар дии. Ол оннук иһин балаһыанньалар эмиэ буолан хаалаллар. Оттон хатыыр киһиэхэ эмиэ сөп буолла. Бэйэн сэттэ килэҕэ өссө туруусаҥтахайын чемпион үрдүк аатын Петр Копылов ылла. Аны туран Петр Копылов бастакытын бастаабыт эбит республика. Лидердерге эр кэмҥэ баар диэбит да. О, аны да манна бал суох. Иккитэ финаллааман дьэ бу үһүс төгүлүгэр Дети. бастаабыт. Дьулус Федотов эмиэ бастакытын бастаата. Иккитэ иккис миэстэ буола сылдьыбыта. Дети. Уонна бу үһүс төгүлүн финалыгар дьэ 61 киилэҕэ Дьулус Федотов кыайда. Онон хайдах эрэ интэриэһинэй баай түгэннэр бааллар. Ортодо тугу этэрий диэти холобура эдэр спортсменна ген этиэххэ наадалаах ким өрбөхтө үлэлиир киһиэхэ кэлэр диэн. Ким биир быйыл кыайбатым диэн тохтоон хаалбакка өссө күүскэ эбэн биэрдэххинэ Холобура, мин холобурус оһойобун, куплуттар хаҥа бастылар диэбиппит. Ото все-таки биһэн этте киле диэн хаамай биһиги туох көрүммүт буолла. Хаамай ким бара бастын. Бары тэнистэннэ бары. Дьэ бу тиийдэ. Переводтаамма кэннигэр таҕыста. Аппааска түбэһэ түбэһэ сыстаныбыта. Дьэ. Дьэ накакка руна Магомед Разгазиев приемун оҥоро сыста. Элбэх ножница абразия оҥороллор итинник накала. Бэһэҕэ биир улахан тустуу кытта кэпсэттим, ону туох диэн этэр. Тустуу үчүгэй, туохха атаҕынан үлэлии киһи даҕайах диэн этэр. Били оттон билигин Ньургун Хейгин эмиэ шөбөтө тэбэр диэн. Бу билигин тэспиэгин эмиэ подсечкалаата диэн. Итинник арыый да таҥынан маннык үлэлииллэрэ буоллар өссө үчүгэй буолуо эбит. А так тустуу үчүгэй диэн этэр. Уолаттар үчүгэй баҕайытык олох астына боруом диэн улахан маастар этэр. Ону атаҕынан үлэлииллэрин эбэллэрэ буоллар, оччоҕуна били дьоннор бутуллан хаалаллар эбит. Бу бу биһини Теровна көтөрүн Анда куду. Онтон дьэ салгыы тута. Онтон дьэ барда дьэ Ити атахтан хааланна булуура. Иккис быһарлах түмэх. Ахсан аҕыс иккигэ матаха булуруп. Биллибэт булла. Биллибэт. Бырахсына ол дьэ. СП кытта бу кэнники механдары көрдөхпүнэ активно тустуутун тохтоппуттуу диэх курдук көрөбүн. На хапсаҕай ең күрэх киһилэригэр көстөр. А так бу айас дээн тустаай диэбитэ. Эмиэ олох үрдээх бырахсылардаах уол булла. Армия улуспалаан кэлбитэ. Көрдүм ити. Посадкалаата. Дьэ Сүрдүк көмүскэннэ. Эрэ болорук илиитин холбуур сиһигэр. Дьэ өттүккэ быраадыкынан баран ол хара дьэ балыһынньа да уларыйда да. Накатары үлэлиир. Ылбата. Ити атаҕын көрүтэ ити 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 ок. Ножницаҕа курдук ылбата. Тустуу биллибэт, өссө билигин даҕаны 2017 күндэ бар. Николай Романович Данилов, Александр Болуров тренера. Үстээхтик сүбэлиир. Николай улахан тренер буолла, опытта. Бу. Ити көрдүн ити. Онно кини таҕыста. Ахсааммыт алты төккө буолар. Вертушканы оҕонон ити кэнниэр эриллэн таҕыста. Дьэ, кириэскэ лаары гынна. Кириэскэ лаары гынар, лаары гынар, лаары гынар, лаары гынар, лаары гынар. Көрдүн ити. Ити көрдүн ити. Ити тустуу биирдэ киэн таҕыс. Ити этэргэ курдук ити биир биир моменттар ити уларыйа таҕыста ити. Бу барда. Яннык буолааччы. Дьэ, билин мүнүүтэ 37 хаалла ол кэмҥэ. Аҕыс нолтан дьэ хостаан таһаарда. Маан эппиппит тэн кииси буолар уолуйар ууну буолла. Киэн бырахсылаах. Тустуулара майгыннаһар уолатта. Ити көрө эчэйиилээх киһи. Эчэйиилээх. Команда дьэ эспек атаҕын манныттан кыратык эмтэн бараннар тахсан тустара буоллар. Тустуон надо. Характердаах буолда. Бэйэтэ дьэһи сахата буолар. Оннук Красноярскайта төрүттээх хаха хаҕата ийэм. Оннук. Дьэһийдэр паспордарыгар. Дьэ бырахсыы олоро уланна дьэ. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Дьэ бу күрэхтэһиибит күндэ элбэҕи быһаарара. Билигин сыл хаҕаланна. Улахан дьэ Красноярскайбыт сбора буолуоҕа онно биирэ хаҥатта хаҥа уолаттар киирэннэр оттон бэйэлэрэ эмиэ уверенно сылдьыбыт уолаттар конкурент оҥороннор эмиэ да дьоммуту сэргэбитигэр үчүгэй тустуулары көрдөрүө этилэр буолла. Онтон аны олунньуга Уһук Илин чемпионата Дьэ бүтүллэр. Болуров Витя кууспут күүскэ. Дьэ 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 о Ата кыйан эр кыйбытын инне улаханнык итини рискуйдуур. Туга этэ. Ата билигин бириэмэ Болуровка үлэлиир буолла. Бэбиэс күннэ хаалла. Эспиэк үлэлиэн наада. Дьэ тугур оҥоруо уо. Батта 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 оо дьэ. Атахтаан көрөбүт табыллыбата хамсатар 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 ыгар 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 Дэнник буолар. Иили иили ийэ буолла, бабаан бары буолла. Ону ким да кини оннулаабат. Оо, оо, инникке ким да туох оҥоруо үчүгэй ити. Оҥоро хатыыр буолла. Что-то манна уже үһүс место быһаарылына ийэм буолар буолла. Аяқ 5 секунда қалды, 3 секунда қалды. Он түт ағысты. Өссө төгүл санаан саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр бу хапсыһыга Виталий Эспет аҕыс голга кыайын Болуров кыайда. Сунтаар улайа. Саҥа миэстэ буолуохтаах. Онтон өссө биир бронза 65 килоҕа Сунтаардыыр буолла. Бастакы боруонса медали бу ыйааһыҥҥа Игорь Матвеев ылбыта Намтан. Бу хас хапсыыны көрдүбүтүй? Аҕыс тоҕус хапсыыны көрдүбүт, оннуттан бу мин саныахпар бэйэни була Болуров уонна СП хапсыылара пока биир хаамай бастыҥ буолар буолла да. Дьэ, оннук курдук. Хаҥылаах, хаҥылаах, бырахсылаах өттүнэ. Дьоттон билигин булла.